Helo, Gareth yr Orangutan yma. Mae yna lot o bobl yn gofyn wrtho fi, Gareth, be oedd big break chdi? A go-to fi o hyd ydi, wel, nes i ddisgyn off y swings a torri colwch bon pan o'n i ta 7 yn cael swings Llanberis. Ond be maen nhw'n rili eisiau gwybod ydi sut ges i ddechrau fel superstar ar y telebox. A'r ateb ydi gwefannau gwirion Gareth. A'r raglen dyledu y lle oedd ar S4C bob nos Iau. Dyma clip o gwefannau gwirion Gareth. Mae'n siŵr bod hwn yn exclusive, dwi'n meddwl bod hyn yn enlla. Dim ond 15 o views mae fideo dwytha fi di gael. Dim un like. Is it wrong efo pobl? Tgo yma, dwi am fod yn adolygu gwefan pointer.com. Gwneud o beidio? So, bach o warning i chi. O'n i yn hungover pan nes i ffilmio hyn, so mae llais fi bach o weird. Mae pobl wedi stopio fi ar y stryd cyn heddiw meddwl yn mae ci ydw i. Bai fi dy rili, achos swn i'n gallu dweud na dwi'n eisiau mwyta, ond dwi jyst yn eista cymryd o. Yn gwefannau gwirion, o'n i'n reviewio gwefannau gwirion. Mae o beth i ddisgwyl o ringtelephone.com. Dwi'n gwybod os oedd o'n dda iawn, ond o'n i'n chuffed efo nhw ar y pryd. Ti'n gwybod, oedd o job cyntaf fi'n telu a falle. Mae rhywun yn pwyntio ar y cursor. Finding pointer? O, mae'n bus i pwyntio ar pointer. Ar gyfer gwefannau gwirion, nes i iwsio theme tune fi am y tro gyntaf, yr iconic beep-ba-ba-ba-ba-ba-ba bum beep-ba-da-ba-dum beep beep-ba-ba-ba-ba-dum beep. Lot o bobl yn meddwl, Gareth, waw, ti'n fy llais amazing a cappella. T'w gwybod, nes ti recordio channau i gyd ar gyfer hwnna, a cyfansoddi fo, a sgwennu fo, a recordio fo. A dwi'n gofod dweud, na, stock music dio, just off your website. Wel, mae hwnna'n un i Tinder. Ond, oeddwn i definitely heb ffendio llais telu fi eto. O'n i'n quite yn y swing o pethau. Sa chdi byth y gwachio hwn yn meddwl, waw, classic Gareth. Sa chdi gwachio hwn yn meddwl, waw, beth sy'n rhwng efo Gareth? Beth sydd wedi digwydd? Fi sydd yma unwaith eto efo mwy o wefannau gwirion i chadloni. Wel, un gwefan gwirion. So, dros yr wythnosa nesa, dwi am fod yn chwythau y Never Seen Before gold yma o'r archif ar fy sianel YouTube. Felly cadwch lygad allan, chos os na ydych chi'n gwachio S4C ar nos Iau 4 mlynedd yn ôl, 5 mlynedd yn ôl? 4 mlynedd yn ôl. Da chi'n probably erioed wedi gweld ein o blaen. So mae hynna really exciting yn ti!